Toxic Rai Friends of the Lakipur Manipuris Singi Magaytaki Hot Shinjaraga Aina Wahayamani Tang Shantok Papami Maramdi Aikogi Kunagi Oiba Kanagumba Mahapurus Karana Scholar Karana Pamenda Pame Haraga Manganjaugi Ro Lobire Haraga Lakipur constituency Manung Channa Maitai Kunai Kayam Laibage Natraga Voter Kayam Laibage Kambidana Shubla Kangat Tavadumna Anka Pukota Korpatomado Tavadan Waizade Yaragadi Kunagi Shaba Pangbiba Kanagumba Tomoy Shabu Orgadi Quite Taragim among the Tolaga, quite Taraga Kusam Nana Aigi Iramdam, Aigi Kunai, Kanana Bagitamak, Mang the Topira Agadi Yamanungai Jagani Habasi, Aina Tamjari, Loinana, Kangdana, Mang the Mangratan Bibadi Nungairoi, Aduga, put it the Mangjong Shong Bashishu, Aikoi Kunagi Oina, Iramdam Gi Oina, Samaski Oina, Kanaba, Oiroi Habasi Tamjari. Mayampunamakta Koramjari Harega Toxic Rai Friends of Lakipur Manipuris the President Amoina Wahi Mangatratang Tamjage Aikoigi organization asi Lakipur constituency ki manung dalai riba Meitei Somaspu Kaning Bagi Wakalon gi Makada Aikoigi organization se Semjabani Mayamna Lana Lobiganu election ga Khak Mari Lainana Aikoigi Tabak Pangtok Jagadavanate Atei Kunai Asigi Sotaba Awatpa Punamaga Aikoi Hariba candidate Asina Vote Kaduna Assamgi Cabinet Kimanunda Heavyweight Minister Mo Erapamatamda Maka Kusam Nare Hariga Akoingi Awat Persing as Kunai Siga Awat Persing as Megat Nova Kohonajage Madugi Matamatuda Mayamna Aikoibu Mating PBU Haibagi Apil Sima Haribo organization gi Maigi Dagi Hakna Mayamdan Put Nonjari Democracy gi Pak Chauba Wakalon gi Manungda Aikoina Aikoigi Matik Saba representative Ama Hagat Haibasi Bharat ki Nagarik Amagi Achoba Hakamani Madugi Hak Makha Aduda Aikoina Masigi Taudangasi Paikachabani Masisida Mayamna Lana Lobiduna Aikoigi Matakta Tabadanungai Taba Wahi Pajadaba Amashung Masana Masagi Identity Adubu Mayam do talk to na I say Karamba Taki Mio no Hino Utopi Bado Akoi Manungsida Onaroshi Hibagi Wapamsima Tamjere Harega Amukana Mayamda Ungala Kataba Aikoigi Korsta Mayamna Sumaina Habi Danamagi the Makta Aina Hanana no Lugna Ningsingeri Mayam Tagacheri.